Амҳаџьыраа рыԥшаҳәа иахьаҵанакуа ашьаҟа мҩақәа ирыду абордиурқәеи апарапетқәеи рыцқьаны рышәра иалагеит. Иара убас ақалақь ахадара аусзуҩцәа ргәы иҭоуп асасааирҭа иҵаз ааигәара иҟоу аколоннада мызкы аҩныҵҟала аиҭашьақәыргылареи иахәҭоу ашәыга алхны ашәреи. 20 000 планла иҳамоуп реиҭаҳара. Уи абра аԥшаҳәаҿы, мҳаџьырцәа рбаҟа ахьгылоу аҭыԥ инаркны, Багаԥшь иашҭа аҟынӡа ашәҭқәа еиҭаҳҳауеит. Уи анаҩс, ара иахьыжәбо абордиурқәагьы, аколоннадагьы зегьы уажәы ашәра иаҿуп, аколоннада асмета иаҿуп, уигьы ирласны ҳалагоит. Адгәыр Ҳаразиа иара убас игәеиҭеит аҳәынҭқарратә драматә театр аԥхьа иҟоу афонтанқәа. Урҭ рахь инеиуа аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭақәа рымчала ааигәа ихыркәшан. Иара убас ақалақь ахада даҭааит Ахьӡ-аԥша апарк. Араҟа арԥшӡаразы еиҭаҳауп 2600 шьапы инарзынаԥшуа ашәҭқәа. Ақалақь ахадара аспециалистцәа иазгәарҭеит, апарк аҿы еиҭарҳаран ишыҟоу 8000 шьапы ашәҭқәа, урҭ рзы заанаҵ аҭыԥқәа дырхиахьеит. Акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа убасгьы рнапы иануп аҳҭнықалақь амҩадуқәа рҿы игылоу афымца мҩанызго ашьаҟақәа ирыдырҷаблоу алаҳәаратә бӷьыцқәа рамхреи, рыцқьареи рышәреи. Ианыршәлак ашьҭахь, иарбанзаалак аинформациа зну абӷьыц адзырҷаблаз ахараԥса идыршәоит. Аҟәа ақалақь ахадара ахыбраҿы иқәгылаз асааҭ хада аиҭашьақәыргылара акәзар, иахьазы амеханизм зҵадыргыло аконструкциа ашьақәыргылара нап аркуп. Асааҭ иадҳәало аусурақәа рхыркәшара цәыббрамза 25-нӡа ҿҳәарас иаман, аха уи ашьақәыргылара иаҿу аусбарҭақәа ражәақәа рыла, уи мызкы шыбжьоу иалгар рылшоит. Иахьа иалагеит асааҭ аконструкциа ақәыргылара. Уи мышкала изалгаӡом, уахынлагьы аус рулоит, шаанӡа иқәдыргылоит. Уи аамҭа заго иара даара миллиметрак џьара ицар ҟалаӡом, зынӡа ииашаӡаны иқәургылароуп, избанзар хәыҷык инаахар асааҭ аус ауӡом. Абри нахадыргылалак иҵегь ҩымз иадхалоит аибыҭара. Аха сгәы иаанагоит, абырсҟак ақалақь ҳанырычҳа, ҩымзгьы ҳрычҳап ҳәа, ҳаргьы ҳаҵахарым, август анҵәамҭазы абри асааҭ ала иҳаргәырӷьап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭақәа рымчала ақалақь ахаҿра есааира аиӷьхара иаҿуп. Уи агәахәара унамҭар залшом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аԥшаҳәаҿы иаҳԥылаз аҳәаанырцәтәи аԥсшьаҩцәа ҳақалақь азы ргәаанагара ҳарҳәеит. Мы приехали вчера из Бельгии, из Сочи, и мы были здесь, в Абхазии, вчера и сегодня. Любим Абхазию, это очень интересно, прекрасно, лучше, чем Сочи. Иааиуа аиубилеитә ныҳәақәа рҟынӡа ақалақь ахаҿсахьа аиӷьтәразы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Макьаназы еиуеиԥшым акоммуналтә усбарҭақәа раԥхьа ишьҭоу рацәоуп, аха аспециалистцәа иазгәарҭеит урҭ зегьы ианаамҭоу ишынагӡахо. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.